Te kɔn kɛ breaking news. Ɛn te dini. Breaking news ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn thaak mɛ. Kɛ Saturday, cäŋ kä 10 kä pay 1. Banɛ mɛn daan ɛn tuɔɔk banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Riɛk ɛ tuɔɔk gua̱a̱th mɛ mi bi kɔn ɛ liŋɛ. Bɛ la jɛn kui̱ ko̱o̱r ɛn ci tuɔɔk ɛn walɛ. Ko̱o̱r ɛn ci tuɔɔk kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ko̱r ɛmɔ tuɔɔk rɛy dhɔaran kä Ulaŋ. Ca lat ɣöö bakä ɣɔaa ci Ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ mak. Ci kɛn naath ci kɛn kɛ mak. Alo ko̱r di̱tdɛ. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ, ci Ja̱a̱ŋ ni kɔn la Ja̱a̱ŋ Baliet. Tin jiɛn kä Baliet. Ci kɛn naath ci kɛn ka attack kä duŋ Payam kä Ulaŋ County. Duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ jɛn ko̱r gua̱th pay wä. Alo cu mɛn tämɛ ko̱r jaathin. Ɛ rɛy ko̱r mɔ kɛ ko̱r mi di̱i̱t ci ko̱r mi tɔt kɛ Ja̱a̱ŋ diaal. Kɛn i̱ dee kɔn cual kɛ SSPDF. Kɛn carɛ rial kä kɛn diaal alo kɛn i̱ ti go̱r kɛn ɔ bi kɛn wär bi kɛn kɛ wuc ɛn wɛn ɛmɔ. Ŋɔk kɛ Ja̱a̱ŋ ŋɔak kɛn i̱ tin kɔn tin bee. Kɛn i̱ kɔn tin ba mac ba bi ya̱a̱ Nuɛrɛ. Cɛ ti mi ŋäc kɔnɛ. Ŋäc kɔn diaal ɣöö Nuɛrɛ ci kɛnɛ nyuur lɔrä ba. Ci mi cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ bɛ tekɛ pek. Kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ni ŋuɔ̱t ɛ thil mi ca ni lat. Kɛ mi dɔ̱ŋ tëëk ram te buɔ̱t kiɛ tëë ni i̱ tëë niɛn ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ kɔ lat. Nɛmɛ tuɔɔkɛ. Diɛw jɛ kɛ kɔr gua̱th in pay wee canɛ ruac ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Kä ti ŋuan kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn canɛ ruac. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci ramdan lɛ governor. Duŋ SPLA-IO mɛn ruac Upper Nile. Ala Kɛc Ŋuth. Kɛc Ŋuth ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ wee kä Ulaŋ kä ca jɛ welcome ɛ community. Ya welcome ɛn i̱ diaal ci lɔ na jɛ tɛth kɛ jɛ. Kɛn Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛ ni i̱ ben cɛ rɛ bi ŋäc kɔnɛ. Ci kɛn bikɛ bikɛ na tëë bikɛ bi naŋ bikɛ kɛ ɣöö bikɛ na bikɛ kɛ näk. Ɛnɔ. Diɛ jɛ ci kɔn diaal tekɛ li̱eŋ pan kiɛ ci kɔn tekɛ ŋäc. Ɛn ɣöö SPLA-IO kɛn ci kɛn dhɔr cɔal i̱ Gogrial East kä Warrap State. Ci kɛn tha̱a̱ŋdɛ ci kɛn ɛ kɛp. Gogrial East jɛn ɛ home to President Salva Kiir Mayardit. Ko̱r mi di̱i̱t pan ca tha̱a̱ŋ area kädɛ ca jɛ ŋuɔk. Ci ji̱ SPLA-IO ci kɛn ɛ kɛp. Kɛ ɣöö ɛn SPLA-IO tëë kä ɣöö ɛ kɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ wee kä Juba. Ca guic cɛ ji̱ SPLA-IO nuɔ̱n ɛnɛ mi ko̱r mi tuɔɔkɛ kä Upper Nile kä tuɔɔkɛ kä Jonglei. Kɛ gua̱a̱th tɔt kä Unity State. A wa aŋu mi ca jɛ naŋ nhiam. Ɛn a wä yiëëth ni gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n kɛnɛ rɛy kɔn ti la ja̱. Ci ko̱r cɛ bi pek kä ruaadɛ rɛy wec ɛn wɛn ɛmɔ. Ko̱r bɛ wee mɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n pa̱ny kɛn kɛn ja̱. Cɛ bia gua̱a̱th kɛl. So nɔmɔ ɛn tämɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ko̱r ɛmɔ mi ci tuɔɔk kä Gogrial ɔ. Ca SSPDF ca kɛ juɔc raar. Ca kɛ juɔc kä ca wi̱i̱ tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ kɛp. Kɛn rin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kɛn kɛ jiɛn ɛn wɛn ɛmɔ cɛ di mɛndan la kɔn a ŋäc ni ciaŋ. Mi ca wä ca jɛ kɛp la na la kɛn ɛ jiɛn. Ba wec ba päl. Ba la tɛt ni cɛ jɔɔc ɛ guan ɣöö kumɛ SPLA-IO kɛn ni cikɛ bi lɛ jiɛn ɛn ɛ gua̱a̱th i̱ kɛn ɛ kɛp ɔ bikɛ te thi̱n. Nɔmɔ ɛ mi te thi̱n. Ca Gogrial ca jɛ yuan mac already. Kör ɛmɔ ɛ mi tin wɛn ɛmi update ɛ kɛɛliw tin ɛ yip tɛn niɛn kiɛ tɛm mi cɔɔr ɛ la̱t ŋot ɛ bal ɛ wä jek. Ɛ nyɔk kä kɔr ɛ can ɛ ruac bä. Ɛn ɣöö ci kumɛ SPLA-IO ci kɛ nyɔk ɛ wee gua̱a̱k ko̱r rɔ̱diɛn dhɔr cɔal kɛ Pajut. Pajut ci ji̱ SPLA-IO cikɛ wä. Gua̱a̱th ran cikɛ wä thi̱n ci kɛn Pajut jek completely empty. South Sudan People Defense Force ca rɔ̱diɛn bar ɛn wɛn ɛmɔ. Ci kɛn abandon in that area. Ci kɛn abandon kɛ ɣöö cikɛ dual kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn SPLA-IO dee kɛn ɛ dee face kä jɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Pajut tɛn te di ni tëë piny kumɛ SPLA-IO kä front line ni diaal. Ci ji̱ SPLA-IO kɛ kɛp. Mɛn rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee a laat mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ. Ɛnɔ kɛ kui̱ report kä. Ci kɔn diaal liŋ ɛnɔ ji̱ SPLA-IO bäni nyɔk kɛn kɛ mi jiɛn kɛn. Jiɛndiɛn kä jɛn dhɔr mɔ mi pay kɔn la cual Pajut kɛn wee kä Pok Tap kɛ ca lat ɛn ɣöö nɛy ti cual kɛ ti SSPDF wa cɛ rin bar kä Pok Tap wee kä Pok Tap. A jɛn headquarter in di̱t ni jɛn kä Duk County. Muɔ̱k kɛ cop kä Pok Tap. Kɛ jɛ report ɛmɛ mi liŋ kɔn ɛmɛ. Wa ji̱ SPLA-IO bikɛ jiɛɛn bikɛ wee kä dhɔr cual kɛ mɔ. Ɛ Bor kɛ jiɛɛn yɛn kä Duk County muɔ̱k kɛ Pok Tap bikɛ nɛ kɛp. Ala headquarter duŋ Duk County jiɛɛn yɛn thi̱n in wɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ wee kä dhɔr cual kɛ mɔ Bor. A jɛn gua̱dan bä wä dɔ kuny nyɛt thi̱n kä jɛn gua̱dan bä wä tekɛ ko̱r in ŋuan thi̱n. Ce̱tkɛ ɣöö cia liŋ bän ɣöö Bor bä ina puɔt thi̱n. Ɛn thɛr ni thɛr ram di thi̱n wɛn ɛmɔ ci ni diaal i̱ puɔt. Ci na dual mi cia report cia liŋ pan. Ni gat dan ni Riek Gai Kok nan kulɛ la kuäär Jonglei State. Jɛn ca rɔ jiɛc ni ca lar ni ɛ jɛn ɛ thilɛ mi lar yɛ. Duŋni rɛy jathin wi̱i̱ kɔnɛ. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r mi ɛ tuɔɔk ɛn ɛ tɔ̱ ti Bor ɛ kɛn diaal. Cuc nath yɛ ti cuŋä ci ja̱a̱ŋ diaal ya kuakiɛn ca rialikä jiɛn kɛn wekɛ kä Juba. Kɛ Juba jɛn gua̱dan ŋäth kɛnɛ. Cin mëë cia liŋ ni mëë ci di̱t ni SSPDF cikɛ cop Bor. Ɛn go̱r ɣöö bikɛ bi nɛr kɔn la civilian ni kɛn. Ɛnɔ ɛ däkɛ te dee wi̱i̱ ba na jɛ na dual. Cu Riek Gai Kok cu kulɛ ben nhial kɛ jɛ wä nu ɛ na wä rut in rɛy wec ɛ na ci dual. Kɛ kumɛ jathin ɛ kɛn ci piny cɛ tekɛ kaam. Bɛ mi ruac kɔn in thɛt in mɛ ci panic cɛ tuɔɔk kɛ. Alo kɛ kumɛ SPLA-IO ku advance wee kä Pok Tap jiɛn kä Pok Tap ce̱tkɛ jɛn. Kɛ kɔr tha̱a̱ŋ ni ŋuan ɛ wä jɛn kuɛn ɛ report. Wekɛ kä headquarter mɔ mi tekɛ Duk County jiɛn in bikɛ cop Bor. Kɛ kɔr jiɛn in Bor bi wee kä Juba ni mɔ jɛn ɛ kɛn step ni kɔn kɛn kɛ gua̱a̱th raan wee ko̱r. Dhɔrɔ mɔ mi cɔal kɛ mɔ Juba. Ci kɔn diaal liŋ bä ni wä kɛn tëëkɛ operation mi lät kɛn ɛ cɛ mi kɔn ŋa̱c ni wä diɛn kä Juba ti kɛn kɛ ëëlɛni. Kiɛ some areas ti ca puɔ̱ny aat kɛn wä dee na rin dhil wi̱c thi̱n. Kui̱ kɛ wä ca go̱r wä dɔ̱ŋ tëëk riɛk mi dee tuɔɔk ci kumɛ SPLA-IO cikɛ ben nhial. Ɛ jiök ɛn an wä yɛn nɛy ti tɔ̱ɔ̱r ti kä area ni tɔ̱tɔ̱. Ce̱tkɛ Jebel Dinka, ce̱tkɛ Gudele, ce̱tkɛ Kurulium, Muneki, Lologo, Lemon Gaba, Checkpoint, Jebel Aminan, Mapao Resident, Bilpam, I Referendum, Loga, New Sai, you know, a wä wä. Kɛn area ni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ jiök ɛn ɣöö di run wä thi̱n, di run relocate somewhere safe. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r wëë kɛ wä Kä ko̱r ɛ tuɔɔk kä ruaadɛ Bor, ko̱r ba gak. Ba gak kä Eastern Equatoria, kä ba gak kä Western Equatoria. Kɛ kɛn guäth in kɔn tin ti rik ti kɛ thi̱n. Ba Juba ba jɛ kulɛ ruɔt, ba jɛ ruɔt dɛr. Ɛnɔ bi ni diaal bikɛ ben kɛ different direction. Ɛnɔ ba kɛ ruɔt kä Juba. Kɛ ɣöö ɛn Kiir ɛn mi lät ɛmɔ cɛ go̱o̱rɛ mal ɛn tetdɛ ni mi ruac na thilɛ mal mi go̱o̱rɛ. Ɛ jɛn ɣöö ci kumɛ SPLA-IO wen guic ɛn ɣöö kä mi cɛ kua̱c jɛn inɔ. Ci kumɛ Kiir cɛ dhil mɛ ŋi̱i̱ŋ ko̱r ti nath thi̱nɛ. Ci kɛ lat mɛ bi na dhil wee wä nhiam. Yɛn mi kɛn yɛn liŋ mëë ca lat ɛ Kiir kɛ kɛn kɔn ni̱n ti̱ti̱. Go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn liŋ bä. La buɔ̱n SPLA-IO ti ruackɛ ɛ Dhurgon puɔ̱nydɛ. Nɛɛkɛ diaal tëë ci duɔth di kɔn cɔl i̱ remaining members kɛ SPLM-IO. Tëë te kä buɔ̱n tëë te rɛy kumɛ cɔal ɛ Transitional Legislative Assembly kɛ National Parliament. Ɛnɔ rɛy wec kä South Sudan. Nɛy ti kɔn tin ŋot ala loyal kä Doctor Riek Machar ɛn Dhurgon puɔ̱nydɛ, nɛy ti kɔn wec support ca rɔ̱diɛn ɛ tämɛ ca kɛ remove the President Kiir. Ɛmɛ ruac kɔn tin inɛ nɛy ti 49. Nɛy ti 49. Nɛy 45. Ti la members kɛ SPLA-IO ti la loyal ca kɛ push out ɛ Kiir. Kɛ ŋu nyuɔth ɛmɔ, ŋu lot ɛmɔ nɛmɛ? Nyuɔth ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛn 45 ti̱ti̱. Kɛ kɛn irin kɔn ti ram kɛ transitional thi̱n wän. Ɛn Kiir mɛ lätdɛ go̱r jɛn ɣöö bɛ ji̱ SPLA-IO bɛ kɛ yuɔr raar kɛl kɛɛli. Kɛ ɣöö cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti bi remain ti la loyal kä First Vice President, ala Dhurgon. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ kɛn nɛy 45 in tämɛ wa kɛn irin kɔn a push out. Kä lät kɛn mɛ kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ɣöö bɛ te ram mi mɔ mi bi lɛ ŋot kä kuäär kiɛ bi lɛ ŋot rɛy wec kä Juba mi la raan Dhurgon. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱t mëë cia liŋ mi President Kiir ɛ lat. Ɛn ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö tëë ram mi mɔ mi ba lɛ lat kä SSBC, mi ba announce ɛn ɣöö jɛn ba jɛ woc. Kɛn i̱ can mi ca jɛ bi lɛ lat tɛ liŋ kɛ nɛy diaal. Ba kuak gɔ̱r ni kɛ kɛ piny kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mi ca jɛ woc. Ba jɛ ŋuc kɛ warɛga. Ba wä ka̱m ni dhɔru kiɛ muktäbdu gua̱a̱rdan ti thi̱n. Ci Kiir mɔ ɛ lat kɛnɛ mi lät jɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ ciɛ man ni bɛ kɛ moc bä kɛ kɔm ni kɛ piny. Ɛ cäŋ kɛn warɛga la gɔ̱r bi raan yuap pɛr kɛ mɛn ca jɛ nɛn tëë kä position mi di̱i̱t. Ɛn ɛmɔ ɛ mi lat kɛ Kiir. Ci Kiir ɛn tämɛ mi cɛ SPLM-IO members cɛ wä kä juɔc raar. Kä ci ku duɔ̱n jɛn kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Ɣöö jɛn go̱rɛ jɛn ɣöö kɛn all the offices, all the position in di̱t kɛ rɛy wec. Jɛn ɣöö bɛ kɛn diaal bɛ control, bɛ cu tekɛ mi cɔal kɛ absolute control over the government. Kiɛ bɛ tekɛ absolute power. Ɛn buɔ̱m ɛmɔ bɛ cua duundɛ. Ti cualɛ ti ji̱ SPLM-IG ɣɔn kɛnɛ lo̱ŋ ni ɣöö they want to be smart kiɛ nɛy ti gɔw. Alo, ɛn public kiɛ citizen ni Junubin diaal kui̱ kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö nɛy ti tëëkɛ ca̱a̱p ti lät kɛn kɛ piny. Raar yɛn yɔm rɛy na mi kä lar ɣöö tëë mal tëë thi̱n. Tëëkɛ dialogue mi dee thi̱n. Ɛn dialogue bɛ tëë thi̱n i̱di? Kä ram dan ɛ ku peace ku yɛ lɛ tha̱a̱ny ni kɛ tetdɛ ni kɛ galamdɛ. Ja̱rɛ ti jiɛn kä luɔ̱kä jɛ kɛ luk kackä mi ca tharɛ ca jɛ jek. Ram dan ku mal ɛ tha̱a̱ny bɛ kulɛ la ŋa ɛn mal lat kɛn ɛmɔ tëëkɛ transitional government mi latkɛ. Kä transitional government ɛmɔ ɛn in Dhurgon puɔ̱nydɛ tha̱a̱ny ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ kac kɛn i̱ ɛ kac cuali kac jɛn ko. Ɛn ram mi mɔ mi lät ci duɔ̱ɔ̱r ɛ lat ni gɔaa kä cɛ wec cɛ nööŋ mal. Cɛ ko̱r ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. La lɛ go̱r jɛn ɣöö jɛn ba jɛ tul piny i̱ yan kɛ jɛ i̱ kɛ duer mi kɛn ɛ lat. Kä jɛn ɔ thaak kɛ nɛɛkɛ raar ɛ kumɛ kɛ. Ɛn mi gɔaa ɛ dan ɛ ci kɛn ɛ kuli rialikä ca lɛ nyɔk yia̱ri jɛ nyɔk ɛn ɛ bi naan lɛ wee kä phase mi jadid ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö ci Kiir cɛ lo̱k ɛn ɣöö bi mal bɛ ben. Ɛnɔ, ci nɛy ri kɔn a ji̱ SPLA-IO cikɛ thil nɛ choice ɛn tämɛ. Choice den ɣöö di, bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ tɛr kɛ SPLM-IG. Ɛ jɛn cia cu nɛn ɛn te di ni ca tuk kä Unity State. Ɛnɔ, ɛn mi cɔal kɛ mɔ i̱ Gogrial ɛn te di cɛ pɛn. Nyɔk dhɔr mi wi̱i̱ cɔal i̱ Jɔŋlɛ bä bɛ pɛn bä. Mi yɛn wä yɛn kä Eastern Equatoria wëë kä Western Equatoria bä pɛn kɛ kɛn wi̱i̱ ti diaal tɔ. Pɛn diɛn ɛmɛ bɛ Kiir bɛ nuŋ pressure mi di̱i̱t. Pressure bɛ nuŋ kä Kiir bɛ go̱o̱r wä jɛn bɛ Dak Macar bɛ ka̱m raar ɛ thiec yɛn. Ɛn jɛn ti kɛ thiec a kulɛ thiec ɛn wanɔ. Lat kɛ jɛn ɣöö kä mi ku SPLA-IO ku kɛn nal ɣöö juɔc kä Juba. Ɛnɔ ca Gat Macar ca ɛ bi nä. Nɔmɔ ɛ kac. Ɛ Macar dee ŋa kulɛ nä kä jɛn puɔ̱nydɛ ba bi luny ni jɛ. Mi ɛ ŋa̱c ɛ ruɔ̱c cɛ cuc. Ma bɛ la tek kä jɛ puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit. Mi bi muɔ̱ɔ̱n tämɛ nɛn yɛn ɛ lät ɛ ti ca̱a̱p ti di̱t. Ti cɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö bɛ Zurgon bɛ jɛ woc. Ɣöö jɛn ni ɛ jɛn ɣöö kɛn an cop kutdɛ. Cäŋ ɛ ɣän a cop ya nɛn bi ti diaal ba riɛn gɛr. Ɛn ɛ diaal ɛ ŋäc yɛn kɛn ɣöö lät Kiir Mayardit kɛ piny bikɛ bɛ pɛr raar kɛn diaal. Ɛn tämɛ ɛn kumɛ kɛ Dak Macar kɛɛliw cɛ kɛy. Cɛ lɛ la ta̱a̱ yɛ dan. Mëë di diaal lɛ kɛ ŋäc jɛ dee cia liŋ pan kɛn pan kä jɛ. Ɛn ɣöö ca kumɛ ɛn kumɛ Kiir Mayardit rɛy nhial dan ɛ cɛ jak ɛ wä bo̱k. Ɛnɔnɔ ni jɛn wä bo̱k rɛy lɔkä cia nɛn ɛn wä jɛn ca jɛ bo̱k kɛ dee di̱t. Cɛ wä nɛn wä ni dan cɛ rɔɔdɛ bar jɔ. Cɛ rɔɔdɛ bar cɛ pi̱i̱r kɛ piɛr mi di̱i̱t. Pi̱i̱r ɛ ko̱di. Ɛn jɛn gua̱a̱th ëëdan la jɛ nɛy tin kɔn la civilian bɛ buk nikɛ. Cɛ a go̱r ɛn ɣöö bɛ nɛy ti kɔn ti la dee ni bɛ kɛ face. Ɛn tämɛ mi ɛ ku jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö kua go̱r puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ. Ɛn ɣöö cikɛ la dual bä. Ɛn ɣöö mɛn ɛ la wee bo̱k ɛn tämɛ cɛ ɣɔr kap cuɔ̱ŋ mɛth kuɛ kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ji̱ SPLA-IO kɛ ready. Kɛ ready anything mi wee ben ɔ a drone a ŋu. Bi kɛn ko̱r bi kɛn a dhil tɛr. Mɛy tɔ̱ tɔ̱ jäl kɛn kɛ kɛ. Tëëkɛ video mi cia nɛn online bä mi ca lat wen ɛmɔ. Mi jɔɔc ji̱ SPLA-IO jäl kɛn kɛ dee baapni ti di̱t ala ta̱ŋ nɛn kɔn. Ti kɔn kɛ thuɔ̱ɔ̱c jɔ. Kumɛ SPLA-IO kɛ jɛn ci kɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ ci nɛ ka̱m pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Pɛth da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti kumɛ Kiir Mayardit bɛ thar ɛ lar gua̱a̱th bɛ cuuth jam bɛ lar. Bi ram mi rɔɔdɛ ku go̱r gua̱a̱th ɛ dan bɛ wee kɛ jɛ. Ɛn ruac kɔn ɛn tämɛ ɛn Juba ni ri di̱t cakɛ jak ɣöö jiɛn kɛ thil ram jiɛn ca nhɔk jiɛn a. Nɛmɛ ɛ mi tuɔɔk kɛ mi lɛ̱r rɔɔdɛ. Ɛn Kiir mi wä tëë cɛ thok cɛ jɛ go̱r. Ɛ bɛ go̱r mi bi mal bɛ ben. Cɛ mɛ luk luk kac kɛ mɛ kɛ kui̱ first vice president. Ɛnɔ kɛ kui̱ Dhurgon kɛ mɛ kɛ da̱ŋ bärɔw tin kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ. Nɛmɛ jɔɔk bɛ ji̱ ŋi̱c jɛ run. Ɛn ɛ ri kɔn tin cual kɛ sycophant tɔ ti cuŋ kɛɛl kɛ Kiir kɛnɛ kɛ ji̱ ŋi̱eth jɔɔk. Ɛn ɛ ri go̱r ni kuän thil mi gɔaa mi go̱r kɛnɛ. Kɔn mi kɛn ɛ der kɛ tëkdiɛn dee kɛ car kɛ run. Run mal wee wä ben kɛ piny bɛ baak. Bak dee piny bi mal bɛ te wanɔ ji̱n bi wäni. Ji̱n bi wä dhɔr Nuɛɛri kä ji̱n ci wä yar kɛ Nuɛɛri. Wal bi wä dhɔr Kiir Mayardit. Ɛn Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ bɛ wee ka ICC la kui̱ ji̱n jɛ nɔ. Kɛ ɣän ɛ diaal ɛ kɔn i̱ kɛn kɛ näk kɛ 2013 cikɛ ti ba pal wee lɔr a baŋ. Kiir Mayardit ŋuɔ̱t ɛmɛn tɛmɛ ram mi gɔ̱a̱nykɛ. Gɔ̱a̱ny Nuɛɛri jɛ gua̱n ni diaal kä gɔ̱a̱nykɛ jɛ gua̱n ɛ wi̱n muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn kɛ ɣän ɛ tëë cɛ näk ɛn diaal cɛ ɣän mi luɔ̱ɔ̱c jɔ. Mɛ la lar ɛmɛn ɣöö cɛ Dhurgon cɛ pälikä. Cɛ pälikä kɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛ 1991. Ɛn cɛ pälikä kɛ 2013. Ɛn cɛ pälikä kɛ 2016. Kɛn this event, who create them? Ɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Riek Machar kɛɛl i̱ latdɛ ɛ jɛn i̱ national election a lat kɛ jɛ. Ɛ national election ɛn tämɛ ci Kiir ɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bɛny ɛ jɛ piny. Ci mëë cia ni mëë cäŋ warɛga i̱ yɛ tha̱a̱ny kɛ ɣöö tëëkɛ ruli ti cɛ yath thi̱n ɛ Kiir principal ikɛ ti ca wi̱cdɛ ca yar kɛ kɛn ɣöö lätni kɛ lät. Ɛn ɣöö kueŋ kua̱ri ti min ku delay ɛ min cɔal kɛ 2018 peace agreement. Ɛn peace agreement dee lɛ la̱t ni delay min walɛ dee la̱t ni min gua̱a̱r dan ɛ go̱rkɛ. 2018 peace agreement cɛ la̱t ni cɛ delay min cɛ lät. Ɛ mëë dan ɛ go̱rkɛ ɛ jɛn lät peace, ɛ jɛn lät kɛ mɔ peace agreement. Ti nɔ kiɛ yɛ tekɛ nyiŋ di kɔ̱kiɛn lät dɛ. Kɛ go̱r jɛn ni diaal ɛ ti ba bo̱o̱n ni jɛ cɛ a ɣöö tëëkɛ rul di bɛ woc mɛ nhiam. Cɛ lat ni ɣöö thil mi cɔal kɛ bo̱o̱ŋ ŋuɔ̱n mi ba lat ɛn tämɛ. Min kualɛ cɔl ni ɣöö permanent constitution. Permanent constitution ɛ mi tɛɛrɛ wi̱c kä South Sudan, mi dee South Sudan dee rɛy nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi dee na wee kɛ jɛ. Kɔn wi̱c la yan kɛ kɛ ŋu kɛ ŋuɔ̱t. Kɛn lɔw ti ti kɛn kɔn kun a la yɛn ɛ kɛ. Ɛn ɣöö bi na cuuth di bum na wee di mi ka̱n kä kɔn thu kä ka̱n kä lath lät thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi dee ɛ kueny kua̱r dee la̱t kɛ jɛ kɛ kueny kua̱r ba la ga̱a̱y dee mindiɛn. Bi ga̱a̱y kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tin dee la̱t. Ɛ mɛn a diɛn ci Kiir Mayardit yɛ nyɔk cä ben ɣöö thil mi cɔal kɛn ɣöö i̱ ba peny naath ba jɛ ŋa̱c. Ɛ wec in diɛn cɛ min tuɔɔk thunɔ. Ɛn ɣöö bä na wee kä kueny gui̱ni pal kɛ jɛn ɣöö ba peny naath Ba kɛ dhil kuɛn. Ɛ cäŋ ni dee nɛy da̱ŋ dhieec cuŋɔ. Kɛ ci manikiɛn cu wɛl la pen a la kuɛn kɛ bä. Nɔŋ lɛ te ram kɛn bi lɛ wä defect gua̱a̱th mi bɛ rat in bɛ lɛ wä kuany mi dɔ̱ŋ can expect. Nyɛ la pen a la ŋa̱c kɛ ba ŋa̱c ɛn wä kɛ nɛy da̱ŋ dit kɛn ri kɔn in ci bo̱o̱t. Ba kɛ ŋa̱c kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, kä ba population kɛɛliw ba kuɛn. Ɛ cäŋ ɛ run ɛ cäŋ ka ran kɛn ɛ ben ɛ bɛ lɛ ben kuany ba pek nɛn ɛ tɔ ba ŋa̱c ɛn ni ti kɔn la ji̱ South Sudan population census diɛn. Kiɛ pek ɛ ca ji̱ kɛn data ni ti kɔn ti ca collect ɛ cuɔp kɛnɛ. Manɛ mɔ Kiir Mayardit jɛn ɛn ɣöö cɛ go̱r kɛ ŋi̱eec jɛn ɣöö mi wa jɛ lat ɛn population census kiɛ kuën nath bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö jɛn thil ram bi nhɔk ɛn kiɛ ram cɛ fail. Cɛ fail kä Upper Nile, cɛ fail kä Jonglei, cɛ fail kä Unity State, jɛn bä cɛ fail kä Eastern Equatoria kɛnɛ Western Equatoria, kä cɛ fail bä guäth ti ŋuan. Ɛn ɣöö kiɛ ram dan bi kuany kɛ jɛn gua̱a̱th bi lɛ kuany ni ciɛ mani tin kɔn bɛ thi̱n. Kiɛ ca lo̱k ŋuil kɛ jek diaal kɔn lätdɛ. Cɛ gaat ti ŋuan cɛ kɛ näk. Cɛ gua̱n ti ŋuan la gua̱n nath kiɛ dieth cɛ näk. Cɛ nɛy ti ŋuan kɔ la man nath bä cɛ näk bä. Thil ram mi kɛn ɛ näk kɛn Kiir. Ɛmɛn tämɛ ŋot ɛ kuoth ɛ comedian that ni wä nɛn ɛn that violation ɛ ca lat ɛn ɣöö kä international community ca gat mi tɔr ca dee näk. Ca na ca dee buk kɛ rɛy nhial ca man gat ɛ a dee näk. Ca ram mi di̱i̱t mi la elder ca dee näk, but Kiir diaal lɔ yɛ lat. Ɛŋu mi kulɛ ŋot jɔr ɛn tämɛ? Thil mi diɛn mi ŋot jɔr kä kɔn. Ɛ jɛn ɣöö kɔn diaal, go̱r jɛn ɣöö bi nɛy diaal bi diɛn ben cuŋä. Ɛ di puɔt ɛ kui̱n ɛ liŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɔwdan ɛ ca kulɛ lat ɛn ɣöö kä front line ni diaal kä ji̱ SPLA-IO ca rɛn rialikä. Ɛn ɛ ko̱r ɛ bɛɛ ɔ kɛ ready ni. Ɛn mi bɛɛ kɛ ready ni. Ɛ cäŋ ni mɛn ca nɛy kɛn ca kɛ wee rɛy kumɛ kä, kä kumɛ Kiir Mayardit ɛ wa Kiir bɛ lɛ ni luny jɔk, kä jɛn peace agreement ɛ lo̱k ɛmɛnɛ. Bɛ luny jɔk kɛ juak juak bɛ bi lar ni ɣöö cä dueer ca malic, kɛ ɣöö ɛn Riek Machar, jɛ ram dan ɛn tekɛ mali kä lɛn mali diaal. Ɛ mi Kiir thar ɛ lɛ cuɔ̱ŋ nhial buɔ̱n tetdi ni ŋot ɛ bä bɛ lɛ ni luny jɔk kä te diaal kɔn cɛ yar. Nɛmɛ, dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö go̱r kɔnɛ bi kɔn tekɛ liɛŋ. Nɛmɛ guayɛ. Tëëkɛ mi ca nyɔk lat gua̱a̱th ɛmɛ mi dee yɛn kulɛ liŋ ɛn ɣöö, derɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö dee kɔn diaal tekɛ ŋäcdɛ. Ko̱r mi cɛ ku wee wä. Go̱o̱r jɛn ɣöö kɛn Nuɛɛri diaal dee rɛw diaal ruɔl gua̱a̱th kɛɛl. Tëëkɛ Upper Nile, tëëkɛ Jonglei. Tëëkɛ Unity State. La mission dee la kɛl kɛnɛ diaal kɛ jɔwdan ca lat. Mission dee la kɛl dee na wee mi yuɔr kɛ mac kä Jonglei dee yuɔr bä kä Unity State. Mi yuɔr mac Unity State dee yuɔr bä kä Upper Nile. Guäth an dɔk kɛ tɔ dee mac dee la wakɛ thin a wee ni kä Eastern Equatoria kɛnɛ Western Equatoria. Wa dee ja coordinate ɛn ɛmɛ. Mi ca lar ba mac yuɔr yɔk run waŋ guäth ni diaal tɔ ba mac yuɔr thin. Bi kulɛ ga̱a̱y kɛ run yɛl ɛn mi wee bee ba yɔ näk. Ɛ jɔc. Ɛn gua̱c ci ko̱r tuɔɔk thi̱n bɛ kui̱n ɛn ɣöö kä bɛ kulɛ wä kui̱c ɛn diɛn. Ɛn täämɛ mi la na thɛɛrɛ jɛ ɣöö kui̱c ɛn mi yɔ mi ya ko̱r a tuɔɔk thi̱n bi rɛy nhial ɛn cu jiɛn bi na gua̱th ɛmɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl bä mi ŋot. Jɔw dɔ̱diɛn ɛ ca nyɔk lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ jɔw mi ca gɔ̱r, nɛy diaal, kɛ kui̱ Upper Nile, kulɛ la Nasir. Nasir, wa ci na di yiëë thi̱n kɛ kɛn ja̱a̱ŋ, nɔ mɔ mi di thi̱n ŋäc kɔnɛ, mi tuɔɔk mi di thi̱n. Dhɔrdiɛn ɛmɛn täämɛ mi lat kɛ mɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ rik kä ca lat dee la Maiwut. Maiwut ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö tëë mi tuɔɔk thi̱n ca yiëë tur, alo mi wee tëë ca thok dee ca rɛl kɛ gɔaa diɛw jɛn ɣöö bɛ mar thi̱n. Tëëkɛ jɔm ca ku lat ɛn wɛn ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ nɛy tin kɔn in te raar. Kɛnɛ ti bɛ cikɛ ji̱ SPLA-IO. Kɛnɛ ti kɔn ruac ɛn ɣöö ba Maiwut ba yuan mac. Kɛn ku lan jɛ ni ɣöö Maiwut ba yuan mac, thilɛ Maiwut. Ci kɛn lat ɛnɛ, kɛn go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö, ba nɛy ti kɔn la deni, SSPDF ba kɛ dhil woc ɛ wɛnɔ. Dee kɛ rut ɛn wee rɛy Maiwut, dee kɛ wä raar. Ci kɛn nyɔk lat bä ni ɣöö nɛnɛ. Nɛy ti kɔn ɛn ti dhɔr ɛ cual kɛ mɔ, i̱ Mathiaŋ, kɛn bä, tëëkɛ warning ni bä. Kɛn diaal tëëkɛ di la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec. Inɔ, bia cu tekɛ ŋäc kä ɣöö tëëkɛ ti ŋuan tuɔɔk. Banɛ ben ɛ lɛ kɛ tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn dee kɔn kɛ lat. Gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri jɛn, channel ɛmɛ deri support. Kä kɛn ɛ support min ku subscribe. Kɔ bia rin diaal ɛ kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn bi kɛn cua mal a cop kä yɛ, kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ pay kɛ bi rɛc. Ɛn banɛ jek kä ti kɔ̱kiɛn tin bee, kɛ go̱r kɔn liɛŋ tin kɔn in tuɔɔk all the latest information ni tin bee banɛ kɛ liŋ kɛɛl kä ti puɔn tin bee. Banɛ jɛ bia te mal.